Uy, baka sumunod kayo huwag kayong sumunod diyan kay ano, kila Garp, baka sumunod kayo nakabukod diyan. 'Di na lang sinabi mabaho punda niyan ni Jerwin Carlo. Jerwin, no? SM Lord. Saan kaya papakainin yun? Naiwalay pala sila Kal. Saka sila Guard. Oo. Boy, mga Codex dyan boy, pwede kayong humarap boy. Mga hindi nagpapa-MMR. Ay, Yung mga puta si Codex, yung mga si Codex. GL Ting yung ano, si Uy, GL. nakabunot si Hido Panot. Hindi yan yun, gago. Dalawa ako din nun, may kudlit din sa huli. Hindi ba yung kay Kakashi na ano? Uy, record, record. Record nyo boy. Ano yun boss? Madami. Okay na, 10 seconds na lang Craig. Gawin si Craig. Kukunin na yun, hindi kayo nakarig. Buti na lang sinabi ni Uli. Boss, full kami. Full na boss. Bukas. Siguro. Pwede ba yun? Game. Balik sa green. Commander dito. Tama na. Timing na. Iso. Drop na yung base boy. Ay, wag pala. Wag. Tapak blue. Blue. Hello. Tapak blue. Okay, match na kayo boy. 3 to 1, piti kayo match. 3 to 1, pasok. Gago magdadrop pala ako SU. Bulin nyo boy, bulin nyo. Harap, ready 1. Up. 2. Up, harap. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Gago. 6. Up. Pusok ng rin. 7 up. Balik blue. Pasok blue na matay. Balik blue. QC Phoenix. Piti kayo match boy. MH, pasok blue na matay. Dito lang boy, piti kayo match. Diyan na yung Phoenix ha. Harap, ready 1. Up. 2. Up. Ayan pa boy. 3. Up. 4. Up. Balik blue boy. Dami na mamatay boy Balik blue boy. Pasok blue na matay boy. Sabi lang kayo sa PT ko pag wala kayong SU. Okay, MH. 3. MH. 3 to 1. Tara pa QC boy. QC, baba QC boy. Baba. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. Pagulin nyo. 3. Up. 4. Up. Sila yan. Balik. Dito boy. QC. Macro. Yan na Harap Phoenix. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7 up. Tama boy. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Balik blue boy. Tanga na yung iba, hinabol yung isang piraso ang puta. Balik blue boy. Ako, kawawa sa inyo boy. Ay, hirap mabalig. Balik blue boy. Blue. Pasok blue boy. 2265 pala yung XT mali. Blue. Sige, mate. Ay, madalas yung ano ko. MH, check an MH. Harap lang sabi ko boy. Walang susub-sub boy, harap. Dito lang boy. Hindi ko na papasukin yan, ayoko na. Bahala sila dyan. 3 to 1, kanan boy, kanan. Macro ko boy, kanan. Kanan, abangan nyo dito boy, kanan. Macro ko boy. Sino matapang pasok boy? Iba. Ayun, pinasok ni Nish. 3 to 1, tara pasok boy. Pasok. Harap na diwan. Up, 2, up, 3, up. Chok tayo dyan. Pasok! Okay, ubusin nyo boy. Wala mo na papasok boy. Tapak blue. Dito, BTZ, ilapit sa akin. Ito na Nish boy. Ay, BGC Okay na, nasali ko na. Ay, hindi. Malis. 3 to 1, pasok blue. Pasok. May hit kayo dyan. Hindi kayo mate. MH. 3, 2, 1, tara macro boy. Macro, harap na diwan. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6,
up, 7, up, 8, up, 9, up, palag, pasok blue namatay. Pasok blue namatay, si Lilay boy. Yung bench, oh, buhay pa. Try nyo. Balik blue, balik blue, balik blue, balik blue. Balik blue. Sige mate, sige mate. Sige mate. Mate, 3 to 1 kanan mo, kanan dito, sunod sa akin boy. Tingin sa Sige, macro sabay. boy. Papasukin ko ha. Wag, tras. Papasukin ko ha. 3, 2, 1, tara pasok boy. Pasok, harap, ready 1. Up, 2, gago. Nandiyan pala yung Ubus yan, Phoenix. ubos. Phoenix. Sayang tornado ko dun boy. Balik kayo blue boy, balik blue. Ipit Balik tayo, blue. ipit. Balik na kayo ng blue boy, balik ng blue. 3, 2, 1, pasok blue, pasok blue. Pasok blue. Pasok blue. Pasok blue. Ito lang boy. Ito lang. Wala mo na lalapit boy. Walang lalapit. Season din na bumakas. Saan kayo? Blue? Okay, piti kayo mate. Blue. Pasok blue. Piti kayo mate. 3, 2, 1, tara boy. Subsob. Harap, ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. Balik na blue. Sige palag pa boy. Sa paharap, ready 1. Up. Chok nyo. 2. Up. 3. Meron pa doon Up. sa pedes. 4. Up. 5. Up. Pasok blue. Pasok blue. Pasok blue. Pasok blue. Pasok blue. Pasok Ay, blue. Box muna boy. Pag di kaya, back na boy. Pasok blue. May Pasok blue lang. Dito lang boy. Dito lang boy. Harapan nyo lang. Dito kayo? lang. Blue. Pasok blue. Pasok blue. Ito kayo mate. Dami yata na DC eh. Harap lang ha. Harap lang. Kakanan tayo boy. Harap lang. 3, 2, 1. Kanan. Dami nagawan boy. Kanan pasok dito boy. Pasok sa loob. Ito harap. Ready 1. Up. 2. Up. Dito lang boy. Ito si Moso. Harapan nyo lang boy. 3, 2, 1. Babain nyo nga to boy. Baba. O dito lang boy. Sa baba lang boy. Balik na. Likod ah. Taas sila, taas. Dito lang. Merong kanan ah. Reapers. Pababa na sila. Dito lang. 3, 2, 1. Kaliwa. Dito boy. Macro boy. Harapan nyo to Reapers boy. Clashing sila ng MP ah. Tang ina ta. Sige lang. 3, 2, 1. Balik. Tangina ng mga kalaban doon. Tatakbuhan. Boy. 3, 2, 1. Angat. Angat. Ready 1. Up. Ganda ng box ko doon boy. Nakita nyo boy? Kitang-kita yung box ko doon. Tangina boy. Namatay pa tayo doon boy. Pasok blue boy. Meron pa dito sa dulo. Pasok blue. Balik na blue boy. Balik na blue. City Bor. Si Isu. Wala pa. Ito lang po. Phoenix ah. Harap. Piti kayo mate. 3, 2, 1. Harap. Ready 1. Up. Harap 2. Up. 3. Up. Harap 4. Up. Ay. Wala. Ubos. Boy, iwan nyo nga yung mga nagwa-one boy. Salin yung party. Ubos sila sa no. Skill nila sa Apak blue. Box muna boy. Box muna dito boy. Three, 2, 1. Pasok blue. Ito lang boy. Buti kayo mate kung meron. May mate? Meron na? 3, 2, 1. Kanan. Huy, kanan. Kanan, harap, ready 1. Ito Up, na-choke na 2, yan. up, 3, up, 4. Gago, ba't ka? Gagong konti lang natin boy. Walang MH yung iba. Ito na naman yung mouse ko boy. Yung scroll pala umiipit, putang ano. Ba't di pa ba dumarating? Mouse mo? Ang hirap mauna boy, wala akong kasama boy.
Ito lang, boy. Sige, samahan ito tornado. Full box na dito. Wala naman ako Pwede kayo yung mage, tapak blue. Tapak blue, pwede kayo mage. 3, 2, 1, pasok blue. Pasok. Mamatay kayo dyan. namatay. 3, 2, 1, tara kanan. Kanan. Baba nga dito, boy. Baba, harap. 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. Push yan, boy. 6, up. 7, up. 8, up. Yes, boy. Chaos pa, boy. Harap pa chaos, boy. Harap pa chaos. Vision na boss. Yes, Boy, balik blue. Balik blue. Baby, ako Pasok. pabihinga. Baby. Balik na blue, boy. Balik na blue. Balik na blue, boy. Sige, mate. May mahabol ah. Okay, mate. 3, 2, 1 kanan. Dito, likod kayo dumaan. Likod. Walang papasok, ha. Cut nyo. Tangina nyo, ang kulit nyo. Dito lang, boy. Walang papasok, boy. Eh, yung pumasok ko yung ano yun. 3, 2, 1. Papasok ako, boy. Harap, ready 1. Up. 2, up. Bago, wala pa rin sumusunod, Wala boy. wala pumasok. Ayop Ito na ako. na. Takot ba kayo dyan, boy? Ang kapal natin, boy, ha. Yun lang. Pasok, blue, boy. Ako solo tornado ko dun, boy. Walang pumasok, boy. Pasok, blue. Kako mamamatay din kayo dyan, boy. Makikliban lang kayo, boy. Promise. Kahit tira back nyo yan. Ito lang, boy. Ay, Pasok, mga blue, ha. na-epay yun ni Brawler, ano. Like, Hindi kayo, paunahin mo kaya. 3, 2, 1. Kanan. Dito, kanan. Nambiin? Baby, Kanan. ako yun, baby. 3, 2, 1. Pasok, boy. Pasok. Harap, ready 1. Up. 2, up. Na tornado ko na yan, ha. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. Boss, pakapal mo na base, Tayo, boy. boss. Walang papasok, boy. Walang papasok ng blue. Tangina ni Bornek. Kala ko GTC gamit nito. Asan na? JTC. Ito lang, boy. Pitik na nga MH dito, boy. Pitik ka MH. Drop na kay SU. Drop SU. Magpa-QC tayo. 3, 2, 1. Tara pa QC. Ito, harapan nyo to, boy. Harap. Ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. Dito lang, boy. Balik na labas, boy. Batin yan, mamamatay pa kayo dyan. Yan na, Phoenix ha. Harap, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. 7, up. 8, up. Palag. 9, up. Ubusin nyo. Takbo pa blue. Pasok blue namatay. Pasok blue. Skill habang papunta sa blue. Skill kayo habang papunta sa blue. Nandiyan na si Nakad, boy. Lilinisin kayo niyan. Sama-sama kayo, boy. Okay na? Dito na lahat. Piti kayo, mate. Binga, oh. Okay, mate. Ah, 8, 7, Katibonera. ikutin nyo nga to. 6, 5, 5, 4, 4, 3, 3, 2, 1. Up, itabol. up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Dito lang, boy. May namatay. 3, 2, 1. Tara pa base na ngayon. Wala pa ka nang kami, MX. Kaliwa. Ito, meron pa isa. Uy. Saan sila? QC ata yan. Baba dito, boy. Pamid. Sunod lang macro, boy. Ito, oh.
Kaliwa. Sa likod. Harap lang, harap. 21. Up, harap. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Palag. 8. Up. 9. Up. Palag pa, boy. Palag pa. O, ano na, lower tuloy na natin, boy. Lower tuloy, boy. Harap na kayo sa base, boy. Bababa tayo, boy. Harap kayo sa base. Bababa tayo. 3, 2, 1, tara, baba. Baba. Huwag kayong mangat, boy. Baba dito sa baba. Baba dito, boy. Baba. Ang inang yan, di kami hinil. Ilan, boy? Harap, ready, 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Ito pa MP. Tawatin MP nyo. boy, harapante mo boy sa MP, harap, ready, 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Balik na, boy, napakalayo nyo dyan. Sino yung nabol nyo dyan, boy? Tara, lower tuloy, boy. Baba, yun nasa base, boy, baba. Mag-drop na kayo SC dyan, baba. Baba kayo dyan. 3. Okay na? Yun nasa base pang isa. Naglawa ata sila. Ayun na. Mid. Harap, ready, 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, harap, 6, up, 7, up. Salubungin nyo, gagi. Huwag nyo atrasan, boy. Makikliban na kayo. Sayang skill, boy. Harap, ready, 1. Up. O, base na muna, boy. Lang, boy. Base lang, boy. Full box muna. Drop na kayo SU. Drop SU. Piti kayo, mate. Baba tayo, boy. Dito, sunod sa akin, boy. MH, 3 to 1 dito, boy. Baba dito, boy. Baba. Diretso, boy. Diretso lang. Harap. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. Dito na, boy. Macro ko, boy. Macro. Pitik second, MH. 3, 2, 1. Tara, boy. Dito, boy. Kanan. Kanan, wala. O, dito sa mid, boy. Mid. Yun na, paano hula. Ito, 3, 2, 1. Abulin nyo nga ito, boy. Cut nyo. Ready, 1. Up. 2. Up. Abulin nyo hanggang taas. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Likod natin Up. nasa baba. Phoenix. Baba yung ano ah. Kaya namatay. Rasin nyo namatay, boy. Ito lang, boy. MA. 3, 2, 1, tara, baba, kaliwa. Baba. Sabay kayo sa akin, boy, pakaliwa. Kaliwa. Ito, harapan nyo, ready, 1. Up, nakatalikod, 2. Up, 3. Up, harap, 4. Up, 5. Up, 6. Up, 7. Up, 8. Up, 9. Up, 10. Up, 11. Up, oh, balik na, boy, low SG, boy, low SG. Low? Uy, low SG. Ba't dyan kayo patakbo? Uy, hindi dyan. Low SG. Low SG. Dito na pala. Low SG. Likod na. Saka Teponera sa likod. Baba, Reds Bagyo. Up, ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. Ito lang. 3. 2, 1. Harapan nyo pa itong MP. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Ayan pa. MP po. Phoenix po, boy. Harap. Ready, 1. Up. 2. Up. Tayo na ng ibang boy. Pakalat, boy. Saan ba kayo pupunta, boy? Dogs. Ito mo malig na rin ako. Wait lang, boy. Okay, good lang. Pitig na kayo MH dito. Trapesyo. MH. Kanan na, 3, 2, 1. Kanan, labas kanan, boy. Sa Reds Bagyo. Kanan. Nasaan ka na, Kanan, Reds? diretso baba, boy. Diretso baba. DC. Baba, ito, baba. Baba, harap, ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up.
4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up. Dito lang, macro ko lang boy, macro, tingin sa macro boy. Kaliwa. Tingin sa macro. Yan na, eh, ano, Harap, SD. kaliwa, red 1, up, 2, up, 3, up, sarap nyo boy, 4, up, 5, up. Nauna na kayo sa pwestuhan, nauunahan pa kayo. Hindi kayo mate. Baba low SD boy, low SD. Low SD tayo boy, low SD. May ano, MP ah, Ayos, nakadikit kayo ah. Baka, maano kayo. Ditable na. Low SD boy, baba low SD boy. Yan na yan ang Phoenix ha. Saan? Sige, harap. Harapan nyo lang boy, dito lang low SD lang boy. Low SD, dito nga sa kabila boy, sa kabila, dito sa kabila. Dito sa kabila, tingin sa akin boy, tingin sa macro. Tingin sa macro. Baba low SD na sa base boy, nagawa nyo rin sa Bagyo, piti kay MH. Dito, baba ka dito. MH. Mamalikaran tayo ba ya? Likod natin ah. Sige lang. Galing Okay. ngayon. Ito na, Phoenix. Three, Wala, Phoenix. harap lang, harap. Bakit lang MH, harap. Harapan nyo lang boy. Sige, harapan nyo, ano, kami na lang. Mauna ka nakadayo na dyan. 3, 2, 1, nakadayo na boy, nakadayo na. Kailangan ko nakaharap, red 1. Up, 2, up, 3, up. Bago, tagal nyo mabanti boy. Diba? Chok pa kayo boy. Ayaw nyo kasi palagan boy eh. Ubusin kayo nyan boy. Likod. Hindi ko na namin eh. Wait lang boy, wait lang. Sabi samahan nyo naman ako marap boy. Alanganin. Patornado ko yung boy, kailangan ko ng kasunod boy. Piti kayo mix na sa base boy, drop SU. Piti kayo mix, drop SU. 3, 2, 1. Baba dito boy, sunod macro boy. Sunod macro. Kanan. Kailangan ko ng kasing boy, kanan. Ito kanan. Harap, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. O, dito na macro na boy. Wala nang hahabol boy ng isang piraso. Hayaan nyo umuwi. 6 second MH. Likod ah. Okay, harap. Ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. Gago, up. nag-blink po. 6, up. 7, up. 8, up. 9, up. 10, up. Ubus yan, 11, up. 12, up. O, low SG na boy. Low SG. Low SG na boy. Balik na low SG. Ito, harap. Ready 1. Up. 2, up. Putang ina 3, up. 4, up. In-skill. 5, up. 6, up. Baba na kay low SG boy. Drop kay SG sa base boy. Yan ang MP ah. Harapan nyo lang boy. Baba. Harapan nyo lang boy. Harap lang. Low SG kayo boy. Low SG. FB nga ako boy. Harap lang boy. Kaliwat kanan lang. Flashing na sila. May harap. Kanan. Ready 1. Up. Toyota. Lumubog na o 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7 up. 8 up. 9 up. 10 up. Wala mo nang bababa boy. Sayang elik na BA ako. Pero ano. Fullback na sa base boy. Fullback sa base. Drop SU. Okay na. Macro. Piti kay MH. 3, 2, 1. Kanan boy. Kanan. Harap. Kanan. Kaliwa. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Huwag nyo nabulin yung isang piraso boy. Kung mapapatay nyo, patayin nyo. Dito lang boy. Dito lang. Second MH boy. 3, 2, 1. Kanan nga. Kanan. Tingin kasing boy. Kanan. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Tang na 4. Up. 5. Up. 6. Up. Likod MP ah. Harap likod boy. MP boy. Konti lang yan boy. Konti lang. Takbo kayo papula. Nandiyan na yung Phoenix ah. Nandiyan na yung Phoenix sa Phoenix, likod. harap likod. Hindi pa ako hitable. Harap likod. Chok nyo boy. Chok nyo. 3, 2, 1. Harap. Ready 1. Up. Harap lang. 2. Up. 3. Up.
4, Sige, up, 5, up, 6, up. Nasaan yung iba, boy? Umuwi na, boy? Ako, wala yung makapatay dyan sa likod, boy. Promise, boy. Base lang, boy. Base lang. Boy, kaya nyo lahat dyan, boy. Wala namang parts dito. Pull back sa base. Drop na issue. Sige, mate. Babayin natin to sa kaliwa. 3, 2, 1, baba dito, boy. Macro, macro, harap. Ready, 1. Up. 2. Up. Di ka na nag-light speed. 3. Up. 4. Up. Habulin nyo. 5. Up. 6. Up. Dito lang, boy. Pakapal lang macro. Tayo iba talaga. Tagal bumaba, boy. Laking issue. Dito lang, boy. Macro ko lang. Piti kayo, mate. Pakanan tayo, ha. 3. 2, 1. Kanan, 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 kanan. Kanan. Diretso lang, boy. Kanan. Okay, diretso. Diretso. To, angat, ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Angat, angat, angat kalahati. Angat kalahati. Reso patay. Kalahati lang, boy. Ito yung macro. Lagi pag nasa lubong yung Phoenix yan, boy, mamatay lang kayo. Hindi kayo, mate. 3. 2, 1. Kaliwa, kaliwa, kaliwa naman, boy. Kaliwa, kaliwa, baba. Baba pa, kaliwa. Kaliwa. Bulin nyo kayo isang piraso, boy. Ito, pamid. Pamid. Kanan. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. Okay, pala. Nami-sir kasi. Palag, boy. Palag. Palagan nyo, boy. Palagan nyo, boy. Palagan nyo, boy. Putang ina, mistype. Reset. Tayo na nyo. Yung likod ko, yung baby, oh. Yung baby, pansinin nyo yung baby. Uy! Pusok. Wala na BBA, boy, eh. Harap-harap pa yun. Boy, big jam, boy. Wala tayong magagawa dyan, boy. Ganun talaga ang buhay, boy. Base lang, boy, base. Pull back muna sa base. Pull back sa base. Drop na issue. Hindi kayo, mate. Pakanan tayo, ha. 3, 2, 1. Kanan, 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 kanan. Kanan. Labas agad. Marami na iiwan. Ay, hindi pala kasama sa party yan. Okay, baba, baba. Baba, pakaliwa. Ayan, harap na, diba? Up. 2, up. 3, up. Dito lang, boy. Macro ko lang, boy. Dito magantay ko kalaban. Nasa kaliwa kalaban, boy. Sinabi ko na, ha. Nasa kaliwa kalaban. 3, 2, 1. Kanan tayo, boy. Kanan, kanan, kanan. Pamid, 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 pamid. Pamid. Pamid, pamid, pamid. Diretso, boy. Diretso, boy. Good na, Diretso. mahapal. Diretso. Dito lang, boy. Wala, ah. Mahapal, likod na natin. 3, 2, 1. Tara, habol tayo sa likod, boy. Balik tayo, balik, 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 balik. Pakanan, kanan, kanan, kanan. Habol nyo nga to, boy. Bihin nyo nga yun, boy. Slow mo nga. Slow. Ano nyo yan? Bihin nyo. Dito lang, gitna lang, gitna lang. Pakapalan dito. 3, Diyan sila, sa kanan na. 2, 1. Tara, boy, pa lower FG, boy. Lower FG. Harap, ready, 1. Up. 2, up. 3, up. Ang tagal talaga. Dami, ah. Cancel talaga. Dami ko na tornado dun, boy. Wala, boy. Pag nag-iilagan kayo, boy, sayang lang, boy. Base lang, boy. Low, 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 low. Kung ilan mo, naglag yung run ko. Sige, Mitch, boy. Hey, mate. 3, 2, 1. Tara, baba. Baba, drop na kayo, issue, boy. Baba, baba, drop issue, boy. Pakanan tayo. Kanan, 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 kanan. Wala ka sabi ito, tornado, boy. Ito, pakanan po, boy. Isa pa. Harap, ready, 1. Tornado ka. 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, Ang 6, ina mo, up, patay sa unahan, oh. 7, up, 8, up. Dito lang. Tapos yun yung namatay, boy. Dito lang. Yan na yung Phoenix, ah. Ayan na, okay, palagay, boy. Oh, tayo na. Tatlo-tatlo lang. Gago, DC ako. The fuck? Ano itong naka-ace?
Pull back sa base boy, pull back sa base. Drop na issue boy. Drop na issue. Okay, mate. 3, 2, 1, kanan boy, kanan. Takbo agad boy. Kaliwa. Kaliwa, abulin nyo boy, harap. Kaliwa, ready 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. Dito lang boy, dito lang. Walang susub-sub dyan. May tao sa likod, Phoenix. Phoenix, harap. Likod. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. Takbo. 6, up. Utang ina, 7, up. nagkagulo. 8, up. Ano yun? Saan na kayo boy? Bus kayo? Kagulo. Lower tulay, lower tulay. Lower tulay kami boy. Babae lower tulay. Lower tulay lang, huwag nyo nabulin yan. O yung baby, yung BA baby. nyo boy, BA nyo yan. Dito lang, BA nyo. May EPS ba tayo dito? Ito lang, Yan na. baba, harap. Angat nga konti. Harap, angat konti, dito lang. Ang ina mo ha. Ito lang. Baba na kayo lower tulay boy. Sa kaliwa, lower tulay kaliwa boy. Landing kulot ah, mid. Yan, Phoenix. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Balik na lower tulay boy, lower tulay. Lower tulay, dito nga sa akin boy. Dito kayo pumesto boy. Dito kayo mate. Dami Ang onti. tayo ah. MH. 3, 2, 1, kaliwa. Ito, bumababa oh, harap, ready 1. Up, 2, up. Huwag nyo nakakitin boy. Huwag nyo nakakitin dyan. 3, 2, 1, tara Excuse. kaliwa pa boy. Kaliwa. Kaliwa lang boy. Diretso boy, kaliwa. Ito, bumababa pa boy oh. Slow mo. Harap, ready 1. Up, 2, up. Uy, Up, 3, up, para Log. Phoenix 4, up, 5, up, 6, up, 7, ang ina mo na yun. 8, up, 9, up, 10, up, Ah, 11, up, 12, up, 13, up, 14, up, 15, up, double kill yan. 16, up, 17, up, Ano ba? 18, up, wala na. O, low Sala SG ka man na rin, boy. sala ka man rin. Wala na low SG. Low SG boy, baba kayo boy. Parang nangunti tayo boy ah. Ito Kaya boy, nga ang- ito na SG. low SG boy, baba kayo boy. Wow. Ay, Baba. Balik na yung iba, boy. Pulbak sa dito, boy. Asa si Tito Orap? Ito lang. Harapan nyo lang, harap! Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, Ang ina. 4, up, 5, up. Ba't natutulala kayo, boy? Nawala na yung dating sigla nyo. Nurse ako. Nurse ba? Wala ka pala sa party. Ito lang, boy. Pullback, boy. DC, si Tito Orap. Ito lang, bait lang boy. Drop na issue. Piti kayo mate. 3, 2, 1, baba. Tingin sa macro boy. Macro kayo tumingin boy. Pakanan boy, pakanan. Kanan pa boy, kanan pa. So kanan oh, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up. Naunahan ko na yun boy. Ang Maganda ka inang tumakbo, iyan. boy. Bago doon pala nag-drop ng issue no. Hindi nag-drop ng issue. Ba siyang tuloy? Ang kunti ng comboy. Si Tito Orap. Drop bait boy. Drop na kayo issue boy. Drop issue, piti kayo mate. Piti kayo mate. 3, 2, 1, kanan boy, kanan. Tayo nyo to boy, yung JTC boy. Itikan nyo yung MH yan. Kanto lang boy, kanto lang, okay. Harap, ready 1, up, 2, up, 3, up. Dito lang boy, macro ko boy, macro.
Hindi kayo, mate. Okay, mate. Wala. Yan sila. Kaya pinig. Up, ready one. Up, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, 6. Up. Gago sabi ko sa inyo, mamatay din kayo, boy. Kahit magtira back kayo dyan, boy. Mas okay pa sumubsub kayo. Base lang, boy. Warap, nagawan, boy. Okay na, okay na. Kami? Wall box sa base, boy. Uy, talisman daw boy. Baka may talisman ka. Eh, sino nang hingi? Ayun, trade mo nga. Sabi natin. Macro boy, dikit na kayo sa macro boy. Dito, labas-labas ko kayo ngayon na DDC. Drop na kayo si, ano boy, SU. Titirahin kayo dyan. Gago, titirahin kayo. Si 3, 2, 1, piti kayo, mate. 3, 2, 1, baba kanan, boy. Ang Pakaliwa. Mid nga, mid. Ito, pamid, oh. Pamid. parang bagal. Ito lang, boy. Mid lang. Mid lang. Hello, SG nga, boy. Hindi talaga mapigilan sa isang piraso, boy. Hindi kayo, mate. Hey, mate. Wait lang, boy. Wala kaming image, boy. Easy the FS. Kasabay sa FS namin, boy. Ito muna, boy. Wala tuloy SG, boy. Wala, nangin. Lower tuloy. Tops kayo, boy. Harap kayo, boy, ha. Ito lang, boy. Si Isu. Hindi na si Isu. Hindi kayo, mate. 3, 2, 1, kanan. Dikit sa macro ko, boy. Ayan, ganyan kakapal sana sa harap, oh. Pakanan, sa pakanan. Kanan, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up. Dito lang, boy. Dito lang, macro ko lang. Bago pumasok na. Dito lang, boy. Harap kanan. Uy, sa kayo pumunta harap, ready 1. Up, 2. Dapat walang fence dito. Parang di nagtatakbuhan. Diba? Patay rin kayo, boy. Kahit magtago kayo, boy. Promise. Yun. DC na ako, boy. DC ba ako, boy? Sayang. Tangin. Low. Okay, DC. Check nyo kasi ano. Piteng, kung DC. Hindi. DC ako, boy. Ayun ako. DC ka, Teng? DC ako. Low. Dinig ako. Ah, rinig Okay na kayo? MH na kayo, boy. MH. Wait na, ayusin ko lang yung macro ko. Saan na, Teng? Apakanan. Pasok ko lang. 3, 2, 1, tara kanan nga tayo. Kanan, macro ko. Kaya patuloy tayo, boy. Patuloy. Taas lang ha, taas. Pakapal kayo, boy. Baba tayo kaliwa, 3, 2, 1, tara baba na, boy. Baba. Okay, pa DB1 na. Diretso na. Low MP. Clashing. Tara, 1 up. Okay, diretso na, boy. Low MP. Macro. Okay, pakapal tayo, low MP. Ito sa akin, dayan. Okay, macro, boy. Okay na lahat. 3, 2, 1, try mid tayo. Mid tayo, ah. Mid. Okay, pa mid. Kaliwa nga, boy. Low SG tayo, boy. Saan to? TH na tayo, boy. TH. Macro ka, boy. Trapa tore tayo, boy. Tore. Lawa. Party ko, PL, papasa. Ay, wala pala ako sa party. Okay, tore side muna tayo. Pakapal. Saan ka nating? Ayun, Okay, 3. Saan MP? 3, 2, 1, TH nga. TH yan tayo, boy. Ito, salubong sa MP, boy. Tara, push na. Panap. Okay, patayin nyo muna. Push nyo muna yan. Low SG nga muna tayo. Saan ka, Teng? Low SG Low lang SG, naman. Madam Len. Okay, low SG tayo, boy.
Boss, low SG na. Low SG tayo, low SG. Sino to number 3? Ang layo mo na, Poncho. Low SG, okay na, Teng. Okay, pakapal muna, boy. 3, Baka tanga ka, boss. Teka lang, boss. 2, Boss, wait lang. Ako na rin. Ako na. Sige. Dito lang, boy. Papag na ako. Sa BA. Sige, mate. MH, 3, 2, 1. Kanan, boy. Isang makapal sa harap, boy. Harap, ready 1. Up. Wala pa. So, kapulin niyo, boy. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Sa likod. 3, 2, 1. Ito, Harap likod lang. Ganit PH ah. Harapan nyo, harap. Ready 1. Up. Ito meron. Up. 3. Up. 4. Up. Dito lang. Gitna lang. Macro ko, boy. Huwag nyo nakabuling sa piraso. Yung Piraso. Phoenix, Harap. Ready 1. Harap Up. na ako ang tornado. Up. 3. Up. 4. Up. Sarap lumubog, boy, oh. Oh. Tornado. Diba? Pag nasa likod kayo, boy, wala na kayong kasing, boy. Oh. Diba? Palag. Sino, boy? Okay, palagan nyo, boy. Ang Palag ina mo, na. pera. Diba naubos? Bago pag ganun makapal sa harap, boy, sarap mag-tornado, boy, kasi hindi nila alam kung sino yung titirahin, eh. Kulang Okay, na sa low SG na, boy. tapang eh. Low SG kami. Boy, makapal dito. Nasaan na kayo? Patay kayo? Low SG, marami dito. O, babalo SG, boy. Babalo SG. Drop kayo ng SG, boy. Nasa base, boy. Boy, low SG, boy. Wait lang. DB1 ah, meron. Ang Low inang yan. SG. Saan ba yun? Harap. Ready 1. Up. Ayun, bro. Pukang ina, 2. tulad Up. doon. 3. Raise Up. motion tayo. 4. Up. 5. Up. Ubus pa yun oh. Palag lang. 7. Up. Palag. Babayin niyo, boy. Di ba ubus? Tayo pa. Tira lang. O, lower tulay na, boy. Lower tulay. Baba na kagad, boy. Light speed power kick. Drop na kayo ng issue sa base. Baba. Boy, baba. Hindi kayo, mate. Okay, mate. Ito lang. Wala muna, boy. Kita nyo, MH. 3, 2, 1. Kanan, boy. Kanan. Harap. Ready 1. Up. Itabol yan. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Ito lang. Pakapal kayo sa loob, boy. Kick natin yan dito, boy. Pasok lahat sa loob. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Apante, boy. Ako, walang tabusan dyan, boy. Palagan nyo, boy. Okay nang ina iba, nakakapit dun sa pader eh. Okay inang yan. Ano yan, boy? Natatakot na kayo, boy. Dati hindi naman kayo takot eh. Ano nangyari, boy? Ay, harap-harap tornado wala. Bawa sa inyo, boy. Iba nakasandal sa pader, oh. Putang ina, kumakapit dun eh. Apaakyat na eh. Okay inang yan. Ano nangyari sa inyo, boy? Epes lang sa likod, boy. Hindi heater, boy. Pitik MH. Drop na kayo, SU, boy. Drop SU. Pitik MH. Kanan tayo, boy. 3, 2, 1. Kanan, boy. Kanan. Dito, kanan. Nakilig nyo sa isa, boy. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. Na tornado pa kayo. 3. Up. 4. Up. Dito lang kalahati lang, boy. Wala akong buhay. Ito lang. Sila sa ba? Kalakad yung iba, boy. Pitik MH. 3. 2, 1 dito, boy, sa kabilang tulay. Bago na DC pa isang epis natin. Kanan dito. Ayan yung isa ito, tulala, oh. Kanan pa, boy. Harapan nyo to. Baba. Bulin nyo, boy. Bulin nyo. Ito lang. Higit lang, boy. Ito lang. Harap likod. Ready 1. Up. Naunahan ko pa yan. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Atras. Papula. Tuwan-tuwa sila sa isa, boy, oh. Okay lang na. Dito, boy. Balik, boy. Papula. Pasok pula namatay. May namatay ba? Meron. Pasok pula namatay. 6 minutes lang pala. Puti kayo, mate. Dropan nyo na issue yan. Kakaliwa tayo, boy, ha. 3, 2, 1. Tara, kaliwa. Kaliwa. Kukunin natin yung mid. Ito, harap. Ito, harapan nyo, boy. Harap. Oh, wag na. Sige, harapan nyo.
Diretso na pa mid. Diretso pa mid. Ito, ito. Harap, ready 1. Up, harap, 2. Up, 3. Subsubin nyo. Sa pa, ready 1. Up, 2. Up, 3. Up, 4. Up, push it. Harap palikod. Harap, ready 1. Up, 2. Up. Bago, 5 minutes na lang, boy. Magtutorin na tayo, boy. Ito lang, boy. Hindi kayo, mage. Wait. Wala magdadrop ng issue, ha. Tatapak tayo, blue, boy. Tapak, blue. May natawa na naman ako naririnig, boy. Blue. Ay, 3, 2, 1. Patok, blue. Drop na issue. 3, 2, 1. Tara, baba. Baba, ito, harapan nyo, boy. Likuran nyo, boy. Slow mo, Ali. Okay, likuran nyo, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up. Ubus pa rin tayo, boy. Busyan, ano laban, Jedel? Wala, boy. Ubus tayo, boy. Base, full box na kayo sa base, boy. Full box sa base. Natayang katulong, boy. Yung iba, boy, ano, diskarte MMR, boy. Image. Pasukin nyo kasi sa Discord muna, boy. Drop na issue. Macro. Dikit lang macro, hindi abante, dikit. 3, 2, 1, baba. Gago. Tangina na nakakay, diba? Kaliwa. Baunin nyo to, boy, kaliwa. O, harap pagdaan, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. Boost na to, boy. 5, up. 6, up. 7, up. 8, up. Palag. 9, up. 10, up. 11, up. Palag yung mga buhay. Pabase muna, boy. Gago, di natin makukuha yan, boy. Kukunti tayo, boy. Dami kayo pa dito, mga naman. Dito, boy. Oh, boy. Macro ko, boy. Macro. Drop na issue, boy. Drop issue. 3, 2, 1. Kanan. Baba dito, boy. Kalahati lang. Piti ka image. 3, 2, 1. Kanan ulit, boy. Kanan. Dito, kanan. Uy, kanan, ang ginagawa. Kanan. Phoenix, ha? Pamid. Kanan, pamid. Harap, ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. Kunin nyo nga yung Torre, boy. Torre. Balik Torre, boy. Torre. Yung kaya mag-Torre. Torre. O, balik lower SG. Low SG na, boy. Back na agad, boy. Low SG. Baba, low SG, boy. Baba. Wala na. Piti ka image. Kakaliwa tayo, boy. 3, 2, 1, kaliwa. Huwag kayo tumingin sa likod, boy. Kaliwa. Ito, harapan nyo. Ready 1. Up. Ito lang. Kaliwa pa, boy. Kaliwa pa. 3, 2, 1. Tara, pakitna, boy. Pakitna, harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. 9. Up. Walang titira ng Torre, boy. Patagan yung Katipunero, boy. RG na base, boy. Mga namatay, boy. RG na base. Low SG. Low RG SG na na. base. Low SG na, boy. Uy, low SG na. Low SG na, boy. Low SG na. Base. PTK image base. 3, 2, 1. Baba. Diretso, boy. Baba. Sige, PTK image. Ulti 5. PTK image. 3, 2, 1. Tara, pamid, boy. Pamid. Lulubugin natin to, boy. Lulubugin ko na, boy. MP Phoenix, ready 1. Up. 2, up. 3, up. Wag, back na, boy. Back na sa low SG, boy. Back lang sa low SG, boy. Abangan nyo lang, boy. Uy, low SG na. Low SG na, boy.
Huwag na kayo makipaglandian, boy. Dito lang sa gitna, boy. Gitna sa macro ko, boy. Macro. Macro, dikit dito, boy. Macro. Malilikuran kayo dyan. Macro ko. 3, 2, 1. Harap Katipunero, boy. Katipunero, bugawin nyo. Ready, 1. Up, bugawin nyo. 2. Back na. Balik na. 3, 2, 1. Phoenix, boy. Harap. Ready, 1. Up. 2. Up. Oh, back na. Binugaw ko lang. Back na, boy. Dito lang. 3, 2, 1. Abante, boy. Harap. Ready, 1. Up. 2. Up. Back. Binubugaw ko lang. 3 pa lang ha. Piti kayo mix, boy. 3, 2, 1. Tara, boy. Phoenix, boy. Phoenix. Harap. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. Takbo 1. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. Balik, boy. Balik kami. Huwag niyong tirahin, boy. Atin na to eh. Huwag niyong tirahin, boy. Harap Katipunero. Lulubugin ko ulit, boy. Macro ko. 3, 2, 1. Katipunero. Harap. Ready, 1. Up. 2. Up. Harap. 3. Up. Nice. G. Putang Ay. ina. Minus 10 MMR. Nice G. Nice ba? Nice. Ngiti. Dalawa. Ilang hirap pala mag-FPS pag mag-isa. Hayop. At least naranasan mo. PY boy. Mamaya na ako magsasabi ng kulay, boy. PY. Tapos yung mga party ko, boy, sa market, boy. Magre-recon boy.